Viaturas hamutuk 100 resin ne'ebé hetan prende abandona iha arredór Portu Dili. Autoridade Portuária de Timor-Leste husu ba parte alfándega no patrimóniu Estadu atu prosesa lalais viaturas hirak ne'ebé hetan prende no to'o agora abandona hela iha arredór Portu Dili. Foin loron 2 liubá ne'e, misalnya reuniaun ne'e, jadi sira mai hotu, ha'u hatete katak ne'e. Agora, problema primeiru mak buat kareta sira-ne'e. Agora, hanesan ita atu rezolve kareta sira-ne'e para Timor ne'e labele sai fatin sampah. Ne'e ha'u reuniaun ne'e, ha'u hatete katak ita tenke halo nu'usá para bele Timor ne'e labele sai fatin sampah. Bele ita ko ajénsia sira bele halo bisnis hanesan mós, mais ou menus haruka kareta mai, kareta ne'ebé mak nia tinan produsaun ne'e labele liu, i kareta labele haruka fali kareta sukata sira-ne'e mai, depois Timor sai fali sampah nasaun seluk nian, ida-ne'e, ya. Ida-ne'e, ami aporte la aceita buat ne'e. Ami la aceita buat sira. Se ita-boot sira hakarak halo, silakan. Mas ami kontinua mantein ami, ami na'in. Mas kuandu ita-boot sira dehan ami maka saida, ami lain. Tanba ami rona buat sira-ne'e, ami la iha. Ami la iha buat ida atu mete buat sira-ne'e. Ami mete de'it, nia tama mai, preenxe rekizitus, oke. Simu fatura, lori ba istória banku, ami kontrola de'it surat-tahan. Ami kona-ba fíziku buat sira-ne'e, ami la kontrola de'it, ita-boot sira-nia liman. Mai husi ne'ebá ne'e kan ne'e alfándega mak hatene. Tuir loos ne'e kan, invoice mai kan, buat nota pemerintah mai ne'e kan, sira mak hatene. Fó ba sira-ne'e, karik sira-nia di'ak ka, karik sira-nia aat. Sira tenke hatene buat sira-ne'e. Tanba be uluk, regulamentu, dekretu-lei ida hatete dehan ami servisu hamutuk. Mas depois sira muda tiha buat ne'e, sira mak halo buat sira-ne'e, ami la hatene. Tuir dadus, viaturas ne'ebé abandona tanba hetan prende no rai hela iha arredór Portu Dili hamutuk 155. Husi númeru ne'e, kareta hamutuk unidade 86 importa husi nasaun Austrália, ho kondisaun aat hafoin hetan xoke. Alexandre Assis, José Oliveira, GMN.